bersyukur kau di sini kasih, di kalbuku mengiringi, dan padamu ingin ku sampaikan. Kau cahaya hati, dulu ku palingkan diri dari cinta, hingga kau hadir rubah segalanya. Oh, inilah janjiku kepadamu, sepanjang hidup bersamamu, kesetiaanku tulus untukmu hingga akhir waktu. Kaulah cintaku, cintaku sepanjang hidup. Seiring waktu aku bersyukur atas hadirmu kini dan selamanya. Aku milikmu, yakini hatiku. Kau anugerah Sang Maha Rahim, semoga Allah berkahi kita. Kekasih penguat jiwaku, berdoa kau dan aku di jannah. Temukan kekuatanku di sisimu, kau hadir sempurnakan seluruh hidupku. Oh, inilah janjiku kepadamu, sepanjang hidup bersamamu, kesetiaanku tulus untukmu hingga akhir waktu. Kaulah cintaku, cintaku sepanjang hidup. Seiring waktu aku bersyukur atas hadirmu kini dan selamanya. Aku milikmu, bersamamu ku sadari inilah cinta. Tiada ragu, dengarkanlah kidung cintaku yang abadi. Sepanjang hidup bersamamu, kesetiaanku tulus untukmu hingga akhir waktu. Kaulah cintaku, cintaku sepanjang hidup. Seiring waktu aku bersyukur atas hadirmu kini dan selamanya. Aku milikmu. Kapan datang Pak Behamisyon nomor hula-hula boru pinapori puname nagabe siraja uluan boru do berena. Adorak suhula kami dope pada name ulau namion asal bahasa kami jauh sangon debat rami tu pargoci dihamu boru nami bahasa kami. Gabi ma tutu jala horas majala gabi dia mau bona suhut dison di pasata mudo songon debat tiar muna tuhami par musik muna eman nama risihon boras pirdot na burat tiar nama raku pemai do ringgit siti suara ada orang sohya tau kami raja nami asal doon masongon hatan na siti tua asa dia malaklakna dia monokna dia mahatana dia madinokna takasma damang marbobua sidok boti raja nami. Walau paruman nami naik sadar rumah raja nami ulau kami ulau nami song pasatan hula sopan nami tu hula berubah tak song ni mah di ulau di kami sadari song ni mah pada nami pinggan na pinasa muna tu kami par musik muna nabar dulu di patu pamu di son poraspir asa doon mata na sa firmen na pokki bolbal mapat saloman asa firma to di muna salut na lulu juluma akapangamuan namang buti mo se di patu pamu son napurat tiar paritete mo tutua mata nomor 2 di bata sarung mata na sara purat tano tano men narangking marsi anggongan tungpen no todita pada udah tungpe badat pada udah todita man hot marsi gonggoman majutu nama guru timu di patu pamu doson ringgi sitio suara na pinatupane pamaritata
asa do hono matana asa habang men nasa berlujung songgo tu pia horas mamura dari suhut na mangalian suang songoni mahami na sinarea Majudu. asa saat sulu saat wetian lele kiton mangulu saat maiton tubang gabian jala horas Majudu. sido boti marajanami Horas betul kali. Horas. Udu ti mamang. Mau lihat mah pada nama Gabi. kata sebagai kami ulini tagading munai do suli munai. Sonare pe emang pada nama adorak so ulau kami banot toron. Gabi emang gabi. Alu hoda memang jo tu amat nomor 2 de batasi topa langit do na saya sini. Gabi. Mau lihat mah pada nama pasata mutamata nomor 2 de bata. Pasata memang musuh itu anak nana saya dari nama nau do saya pasata mak. Mau lihat mah pada namanya bahasa tamu tuama dokter di Berbadia sangarnya tolong baringi jami-jami hamira jong-jong sona sajubulu hai masatabi pasadang mah tuna tua-tua di hutan sok-sok ni parangga narong di hutan gabi mah pada nami bahasa tamu be sudah pengiduan nami sonare peneng ulan nai matur terami Gabi. syadur mula-mula ni syadur mula topa mula ni jalma tubuh mula ni jalma marhata-hata mula ni jalma hidup mula ni jalma marroha pasat damang mah godang mula-mula gabi mang pada dabang mai godang mula-mula Gabi. pada bang ma soba-soba asau soba hame jo sok sonia ka raja sok soni naliat garojo Gabi. pada bang ma godak soba-soba Boleh ada pada nami takian orang mengliak mahami. Majalo pasu-pasu sana mata berdua de bata angkiat ni liak gabe liat thua mi horas. Sok ni raja yang burnami. Pai dabang ma godang si liat nai.
Malaya tema pati na bingi pasata mo gudak lihat lunga mga lihat tamang man lihat ma pangabil lihat perforasa di hame sa luhut na namarlawang si Raja Luas songoni boru berena amang pati nami mang do tikki hame di hamu sa pasata mi do tu raja yang boru nami tersongoni ma pati nami di hamu raja yang boru nami raja nami dilehok kamu tu hame partikian dia kabar gelengomuna boru bere ibebere na adong di obason sialani ulota marolopolop jala maria-ria ma keluarga besar ni hula-hula nami saluhut na hita nabila si Raja Luan diari na ulion na marsiala metutu di naong mamuka parsaribeon na ibaruma tulang poso nami dohok na tulang nami alani di bagasatikyon raja nami di naong tauduti akaulota nuaing pe raja nami di pasatamu tu hami pargelengom muna tiki nalaho makalason imasilas neroha di bagasan nobason atau raja nami asa tumuli jala denggan di roha nami nyam neng roma hami di nama noba hamuna raja ni hula-hula nami di dong na tua-tua dak sudah pulung molo sosaku pe gabe padia dak sudah uhum nami raja nami tu hamu hula-hula nami molo pe dia kasoba soba nami 10 jari-jari uduk nang sima jujung nami tuk songoni binabui tarpatu pahami raja nami raja bulon lasma rohani hula-hulai siduk buti mahami gabe ma raja yang boru romaham Gabi emang gabi. neng borhak mahami dinalaho manoba mani raja ni hula-hula nami Gabi. baima godang naho partusi lihat ma raja nami hubere kami minar-minar do buhini rajai dinaroha mi manoba-noba tujulune rajai atau didok na tua-tua asa sahak sulu menna sahak matuwotian di tigaras nunga sahak bihami raja nami dinaro tua do pamuna na manoba rajai sahak mahita leleng mangulu sahak ma tupang kabian jalan sidok boti mahami raja nami Mali aja mah di raja yang boru nami dong narohamu manoba-noba hami majalo mangaliad do nataulahu di nang rohamu manoba-noba hami atong romhai muse lao manabi-nabi hamu aja yang boru bisa binape no kupasata udah bunga songoni mamasana ape mapanggabian ape parhorasan ape masok sangat di hamu dan nami belum mengaradi yang dua saruh kami pas atas sabi-sabi dalam gabi maraja nami nunga mengaradi be hami saluh na pargeleng muna Roma raja
Mau lihat sama pada nami. Gabi-gabi emang gabi. Roma kami musim mana beda-beda raja nambur nami. Baik damang mang kodak sabi-sabi ni. rodo hami di basa tikyon marhite las di roha taka sibati kodakian ima marhite las di roha nami bu kami do songon silua di tangan nami ima huti-huti ni natulanguna marhite
boras pir. Matututu. Alani yang baru dohon nama sorok itu tua. Pir mapoki bahul-bahul pasalongan. Pir maton di mana salhuna raja nang murami. Luju-luju ma nang pangmonan. Sidok boti mahai muru gabi ma jala horas. Dilas ni rohamuna. Ima akan hinutin na tulang nami opung boru dibuat kamu do. Ima marhite boras pir. Alani atong dahonon masokat ni namatua asapir mapoki bahul-bahul mapasalongan. Pir matong tau dinayami salhuna pergalengan muna. Luju-luju ma nang pangmonan. Matutu. Tulang nabasa di partikianon huboto hamido tung masay daudo pardalanan muna tu inganan naung pinarade nami di bagasa tikyot Raja Bolon mola tungpe mola naik tiyo naboy tarpasa tami di bagasa tikyot ima dinalaw pasombuon uas ni rajai dohonan nami masong katan istua-tua asa sititi masih gopa hudung nebeles di rumah otik sesadia mual tio na boy tarpasa tami Tuhan de batama namanggohi pasu-pasuna Dia roham itu pada botok kamuna takas doi di pono muna marhiti sorani uni muna mat jomu hami salutna horong ni ulah-ulah di bahasa tiga itu di tamu dulu janami ma dengan oki dulu nang do maliwati karura di pasar tamu tu hami son mual tio ala ni tong baru donon nama songon di tuai bagok nomor halto dolo nomor yan horas mahami salhuna hula hula jalo berlipat ganda ma dihamu na bangalian sidok boti mahai baru tinahu tio binatu panuhatan baik kau masih tio las padu matu panuhatan memahami raja nih hula-hula nami bangan rajai marga purba rap do rombongan nak di sana tong pada nami baik kamu mau musik nahu bartusi asal tahu memahami
dua sila paubi. Untuk sarap yang mondong-mondong hata perbebir tuan urota. Nusudia maha muda buat naulete kerja naulete. Bisa cabut nami maha muda. Hula-hula nami tulang nami pada tulang pada nyari. Hula tempat dibroho. Sok sama ni mana pemboro nami. Bisa cabut nami maha raja nabi. Betul kamu matulang sode. Asal sia kainan tak. Sahat di tonga-tonga di pogun ya laman nami partikia pe upasaha tami Raja Bolon. Mole ate ma tutu di hamu. Unga sahat tami di saud upasaha tami perbebir nahu yakka ni hutini natulang. Gabe tulang. Asa firma poki balu-balu pasaloman. Firma barang atadimu ni Raja yang boro nami. Julu-julu ma nang aka pangomoan. Si gabe-gabe ma di hamu Raja hula-hula nami. Tema di hamu pamurun nami marga sinabeda si Raja Uluan. Gabe tulang. Raja ni abang buru di son rodo hami nasa horong ilo hula. Ima saat tupu guni alamamon di bagasak kay pason. Batulang. Amang buru di lasni rohan nami. Di lasni rohan tadi bagasa dari on. Di buah kami nak kering parbuan ni holong ngami. Marhide-hide boras pir. Don naik matong songan tadi na tua. Pirmen na poki bau-bau pacalongan. Birma to di musaluhuna luju-luju manang diakka pangomoan. Ima songon hata boras pir siak kami sidoko timami Raja ni amang buru. Mau lihat matulang nabasa Raja Marga Purba ima di parnako ni matanyari nako matutua kabar horasan nako panggabia dihita salu natar lumobima dihame di partikeno perkelengan mona Raja sinabela si Raja Luan Raja ni tulang ima di bawah kamudo di bagasa partikianon ima boras pir nah hinutin ya ka natulang nami di bagasa partikenon perhitian ni tamyang mona atong Raja ni tulang dohonon nami masong kata ni si tua-tua asapir mabaki bahul-bahul mabasalongan pir matong to dini hami saluhnya perkelengan muna martabat-tabang manang aka pasu-pasu alani atong Raja ni hula-hula dohonon nami masong kata ni si tua-tua marhite aka barhitian ni boras pir na binawa muna di tonga-tonga ni partikianon asa sa ni solo manong asaha di botian ni dikaras tinogo ni bain holena nung asaha tamotong di taupo ni alaman nami las mabuan boras pir di hame bargalengo muna atong sahat may ito tupanggabian sahat ma tupar horasan alaya dorang so di alusi hamu tulang na alani huboto hame itong mahuas bahamu di bagas partikianon nung sahat di pogo ni alaman nami Raja Bolon molodungpe hola na itiyo naboy tarpatubahami di bagas tikyon lasma rohani Rajai asa rohano nami masong katanis tua-tua asa siti di masih gopang hudong na iba las di rumah o tik susadia ay tiyo na boy tarpasa tami tu kamu Raja ula-ula nami Tuhan di batang mamanggohi pas-pasuna sini morang-morang beraja Bolon Edok ni si tua asabago mana marhalto dulu nama rawabian horas mahami nama jalo lam tugada nama dihamu Raja ni yang buru nami nama ngalihat batutu dia mau dulan nami Raja yang buru atur hok kamu mak ina matulang jadi songoni mate oh bina itu panuhatan baik kamu masih tio-tio las peru mematuha sahatan horas jadi songoni Raja Bolon tinggal naruhan nami mamere partikia kita ba marsiado bado di jolo nami mahu Raja Bolon di siamun nami manno tulang nami Rajai sioba aman serena situ mayang nako ni matanyari nako mapanggawian nako maparhorasan nako maparsaulian tupahon ni amata di batan namartua di bagasa partikianon tulang nabasa di partikianon rodo hami parkelengom muna Rajai marga sinabela si Raja Luan di malam mo dapat tok kamuna hula-hula nat las marohani Rajai dohonon nami masong katanis tua-tua asa sititi masih kau pahudong na ibelas ni rumah otik sosadia pagorin si panganon na boy tarsobaw kami di bagasa tikyon Tuhan debatama na banggohi pasu-pasuna si monang-monang mata jalang mak iro salam iro permusik nami mikrofon muna baturiha muna ima tulang dison hubak kami diro dekke sitio dekke namok dekke siburudur ima tutu anggiat ma manupa amat taribata di hamuna sebusa mudur mau tu dorok dok tu teruan tio nang pasar muna asa saat masulu saat tu batian hubasatami dekke sibururon
saat mau tukang gabian, saat mau tukang Mau tutu. Soni mahatani dekke. Raja nami raja ditulang. Hula-hula nami meletung adong. Nah adong si pasatom mutu raja ni beremuna. Boleh kain batik itu hamuna. Di hari sadarion, di hari nauli di bulan adek sadawan di sono hami. Hula-hulamu imam marpaung rasul amanila. Imam di lasni rohata. Di lasni rohani wa sadarion ibu kami di kesimurudurun di ketiyo di kesangat. Anggiap memang udur ko nagabio na kasangapon di hamu. Setiyo ma pasu-pasu ni bata pasaton na tuhamu. Asa patong nauli sa manadeng ka tupaon na matan tu di bata tuhamu salutna. Don nami sa natani de ketitim mana tinova horong les ni rumah. Molutuk pesongon na bosak kami hula-hula mura jamar paung. Saya tuat teman apa si kopu pasu-pasu. Tajalang mak. Maula tema di tuhata, maula tema di partikian di hari nauli bulan adengkan tahun parasian dihita di bagasat tekion. Songoni madiho bere dohot diho boru. Pinita ni ulota sadarion rodo hami tulangmu. Pasahaton deke tio, deke simlurur, deke sahat. Alatan nami yang memertanya tomata nabar tua di bata. Asanggi dan tutiona mual tahun tujuruna. Jalamang uduhon anak dohok buru mon di tonga-tonga ni perserumna. Agak sahat matong naulina denggan. Marhite tangang nami sian tulangmu. Amalo sono pebere nabu itu rasa tani basekion dono nai mas sono dina tua sititi masih kopa golang-golang pangarahuna molo tu sono penabu itu rasa tani tulang dek tomna tuat tede batama namanggohi pasu-pasuna sidak boti mami gabe jalahoras jalan lagi Nada mematutu dana martula Molo masih ajua-jua I love you so muda mempersidua Kamu akan datang lagi Marso pahami rosa puluh jari-jari Hujunan si baju juho Tuhamu tulang Molo adong nasalah Ajari hari beremo Dan kadang Dupan jalan Donang lere Amado tulang jalan Donang lere Amado di hati bero Tulang di lagu Lagu tulang Madupa Matot diri Amuda tulangi Dosa sudah Asa terpasu-pasu Dapat tergolu-golu Gajah merumuru Tulang haru di lagu Terima kasih ya tulang Iya bere Tulang juga bisa ngasih ya Nata wabatutu dana martula Molo masih ajua-jua I love you so much
persiduan Hamu akada ulangi Marso pahami rasa buru cari-cari Uduk nasi baju Tuhamu Tuhan Mohon adong nasal Ajari habiberemo Dakaro Du panjala amadona rere Amado tu ranjala amadona rere Amado hamudi habiberemo Tulang na udiragu Wadumpang nonton diri Habura-turangi Dosa sudah kami yang kaberemo Asa terpasu-pasu Dapat dan holu-holu Gajah mau bubu Tulang lalu di lagu Dakano Du pancala amadona rere Amado tu rancana amadona rere Amado hamudi habiberemo Tulanga uliladu Madumpa Diri habura-turangi Dosa sudah habian kaberemo Asa terpasu-pasu Dapat dan holu-holu Gajah mau berburu Tulang lalu di lagu Asa terpasu-pasu Dapat dan holu-holu Gajah mau berburu Tulang lalu di lagu Iya, ada goyang sambil berjalan. Hello. Kubahan, dapat. Seribu dua dunia hola Sinona itu katanya Ran seribu dua tutup dalammu lupa roho Umotoro hasian nasongori bangalaho Emang gimana? Morong disakumi rapi daito Pasudah honi Ora Tidak. Roma ita Aduh soboy penal inang tupare dah hidah Garsono doa kira nalawi pasaria Alai sindena gele kira no jadi halula Arab koki doa ora otia Aduh soboy penal maroda madio martatara Garsono doa kira maseran barberia Alai sudera gele kira menjadi hati galau Arab koki
bawa saka di sini. Halayan aku kira dan jadi tinggal. Siap dengan orang lain. Ugo mabebasari, hari yang modern. Lama sekolah gelegi. Kota sekolah, nasa tiba-tiba. Sikarina toro kolo kiko. Hoy pea wiranda, tudoro tudoro. Lulu ingolu golu, nawe barboraria. Asal masak kira sesatu tujuan. Anak koki doa merarutia. Sobat kawan-kawan kita masih berbelia. Alai sudena kela kita menjadi hati gala. Anak koki doa morao dia. Sasotari itu lawan karo dalam bola bersaka di sini. Alai anak koki menjadi hati gala. Siap kawan orang dari. Como bebasari, hari yang modern. Lama sekolah gelegi. Dari kota sekolah, nasa tiba-tiba. Sikarina tolong bobroki. Hoy pea wiranda, tudoro kutorua. Pada dulu iholu-holu, namai barboraria. Asal masak gelegi, sesatu tujuan. Anak koki Namang alehon pangurubio di bagasa tikion marhiti akatumpang. Di sialan itong amang taraja hatamulati ron aboy sidohonon nami. Adong hatan na batuan naman dokon asa bakot na marhaldo madiagata durubian. Horas mahami naman jalo marlibagad daman yang umupasaton. Jadi isang anima biho parumen. Jadi di bagas partikinon asa adong pakai umum marsogot di dia behamu marhuta. Di bagas partikinon pe adong hatan na batuan naman dokon sikat dua nasada kabetolu. Malatumpe nasa hali majoputo parumen tubuh mangolu-ngolu alani diho parumen jopuk mainang buat ma asarong pakai mu masugot diria behamu mangalului ngolu-ngolu buat ma parumen ido ambil lenang ido ido baru parumen buat mainang ido jadi mulai ma di Tuhan songone udah nang songone ma dihamu baru nami terpesikop pamuan asa tau duti dia kaulota sinamon nahibul rabu pinulu godang na 30 juta rupiah ditiki namar hata sinamoti nunga di pasahat tamu godang na 20 juta rupiah di bagasat tikioma gohom muna panggohina hurang gohi alani jolo pabor hatamu ma raja ni amang boru sinamot ni boru nami nam hurang gohi asa tau dutian nona kapakatota so ni ma raja ni amang boru Sulu-sulu bitang doha mi raja nami madalin hulum nama dapat terrajai. Di saat ini raja ni wasatai masuk ngoboin senam 20 juta di partikian toh atau tonggohan naik 2 juta naik di hamu raja nami bolong amang di raja sarohai pasaton nah hurang goi boramam jadi sokonima di hita nambar donga tubuh paparan di toga purba boru nami bere do ti bebere dohot donga tubuh nami boru nami bere na dong di sian parawang dohot na di hutaon di raja ni donga sahuta nami satahi sauluan na siak kulip lumowi ma di horong ni hula-hula nami di tulang nami tulang rorobot nami di bona tulang nami hula-hula martino dohot hula-hula na poso di hami akar raja nami di akare-are nang salpu di naro raja namang boru nami sinabela si raja ulu tutongan di bagas nami nunga tung di bagas sadani roha hami dohot raja ni namang boru nami iya sinamo ni boruta beremuna pahopumuna godang na 30 juta
sinamo nahibul rabbu pinulu jala di bagasat tikyoma nunga di pasahan nasida panggohi ni nahurang gohi 2 juta rupiah naik alani lasmar hatta saluhuna lumobi di hamu hula-hula nami ditulang nami tulang rorobok nami dohot bona tulang hula-hula martino dohot hula-hula naposo di hami lumobi ma di suhu nami di dahan doli nami dohot akang boru nami akang boru maulate mata dok tutuhat debata di dongani debata ulot asa ro di tikion di angka recanata salhuna sadarioma di pasahar raja niamang boruta panggohi ni sinamo ni borutai godangna 2 juta rupiah naik alani lasma rohamad jalo tangyakom matutuhat debata anggiat pardongas caripian ni boruta dohot helatai gabe rumah tangga na biar mida jahoba asa gawe makorlas ni roha madehita lasma roha majalo akang buru di Tuhatta peserta langit dan bumi beserta isinya di son rodo hami rajani hulu hahadoli hahaperhudul di minggu nang selpu nungahu jalo hami sinamo ni baru tahun gudang di son pasator naima di pinggan nahot di hudulan gabe asahot ma pasu-pasu ni debata tujulonon di berem naung helanami di boru nami nang boru asa tak kasenong tangyakun abang adoli isilani di sinamo na gudangon tama mahamit tong nang hutun ada nyupitai na si dulu-dulu tuwi dan nami ma tuhamu sebagian raja nami raja ni hadoli raja ni parhudul gabe majar biha ngada di hamu amang gabe ma angulo hami habrul ngamar ngada di hami para musik nami Gabi amang gabi. naing pasatu titi merakuk mahami tuha parhudul lami situ yang bergada baik ma musik nah partu sih Gabi. jadi mau lihat mah marsangat badebata las niroha jaladame ma dihita saluhuna diari nauli di bulan adenggan tahun parasian na dilewat debata atau hita ima di namar hula waru suak songoni namar aparasi duli di bahasa tiok itu dihamuang kedulu nami rajai marga purba roham berbetok kami hadulu muna ima par nami sirajane pos-pos situme yang mamargana ima disiala berenami nagabe helamuna borumuna nagabe borunami takas jalo balgadu tutu di jalo hamu sinamu di borutai las roh nami toho mai songori no tua pol tak bulat tulas raja mangule nunga balgari jamu sinak boruta dohot hami maulai emma tutu alani pinitani ulat tasadarion tujulo don nagabe sisa daula mahita molo nunga hami di jolo hamuma nagabe di pudi molo hamu di jolo hamima nagabe di pudi alani dohon nai matong songondi di tu bagok nomor hato dulu nomor lu ya hora semahami harun majalo marsikat dada ma di boruta na mangalian alani anggi doli di dokna tua-tua balitang mabagabe tumadalhon sitadoan anggia maari ni boruta gabe do berta gabe alano takas do hita marsi pauloloan imma tutu hadoli takas jupurda takas ku jakola takas mahita maduma gabe ma nang jalan memora imma tutu songoni ma di ho bere do di ho boru tujuluan arion ia molo ho boru di jolo nami boru sutume yang mahoda boru dah bapa mama nagabe pangit tubuh hamima nagabe panudun molo tunga dong nang humurang di jolon hari aka perwatang muna jumulo maho tuhami mangalu-alu da boru dah suaksoni ma di hobere idok na tuan dakani bulu dulang ban pajumuna derere tuk sedia be la hobere borui tok doi boru di tulang di bagasat tikon ngabi ko beto do nami tulangmu nagabe boru nami maon boru sutumeang maon boru purbon nagabe parsudumul moda bereda
Jadi suang-suang ma di laiku doh ibotokku. Anggia ma di laiku doh ibotokku. Nagabe sisa datangnya kita maradopon berenami. Anggia nian rumah tangga nahaseon. Rumah tangga situruon. Nagabe pasu-pason di tonga-tongan keluarga tarlumuma dia dopan ni bata. Dohonon nami ma ador hadukka ma tubuh ni lubu. Ador hati tito go dohon orbo. Nandang masa umur matua malekut botok kupatu botopu. Satu nomor ini saha tu nomor doto. Sidu putih mahami gabe ma jala horas. Gabe ma gol perkusi perida tertusuk perlu pernah tabu. Nyalap manugo tinaru mulak botari. Naung pasatami. Titim merakup ni hahadoli nami. Bagot do namal to dulu gen nomor yan horas mahami ni namang alian. Horas mahu hahadul na jalo. Digada na mahami sikka. Ma tutu. Hok pejawi hok dari margulang-gulang. Tuksia dia peberemi ratulang mangalak bor. Setong doi bor itulang. Amang perkeluar sih yang romah hai pada ba hadulin nabi ba mana patu sih. Waktu kedua perjalanan kami ate boy mate habis. Satawi mama hawan rajamu, satawi mainang ira soribang. Satawi di hamuna Otanga-tanga sahuta Naruto pesta uju Nianang danyo Dunga udur behami do perboru Anda foto kamu tulong di mangolyo Nanay pasahato Titim maraku po Naruto jowa muna Nadia talo Kita mangolu Sai sahabat Tupang gabe Horasman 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 Horas Dison ito leh rodo hami hula-hula muna siapa kabaru ima dina pasahat ulus pasamot asa hotma nauli hotma nadenggan asa samok ma dihamu persamotan do dia kapasarian di mulai di hari sadarion rodi saleleng ni leleng na jadi asa dohon nami aso padok ni na tua-tua ador hadidi tugu-tugu ni lepu ador haduka tugu-tugu ni horbo neng caur matua ma hamu itu lekku payu tiut paupu sahat tu nomor nini sahat tu nomor nono apa hok kita mak musik Cuak kita dia cara hurang Bature kita dia cara hurang tengah Dapat siring mapasan siang Taulah humba holong na siya Tuhan Tara humba holong na marsia holongan Rapa uluri tangi lorong tutaruhan Ulos pasamotong Ulos dauli jika cara pulang pasat tamu seperti tadi tuh lihat.